Pwy? Ia, fel i wneud yn rhywbeth. Mwy o facts. Ie. A bod e'n delio symud llwyddo achos yn llwyddo. Iawn. Sut neb wedi gweithio o blaen Na. Guess I can get 81 in the wrong year. Okay. Mae'n mynd nawr. Ffordd ti'n mynd? Lluniau ffordd? O, na. Lluniau ffordd ti'n mynd? Ie, mae wedi. Rydych yn siŵr. Ti'n mynd? Na. Ie? Na. Train is stackiau.
Helo fy enw i Harry a fi'n hoffi ffrangau. Helo fy enw i Callum. Fi'n hoffi... Mae'r tîm adloniant yn cael un uwch orchwiliwr, hyd at 4 stop tymhorol ac 2 perfformiwr theatr sydd ddim ond yn amser gwyliau ysgol. Taraddwr!